Iwui aming Reverend K Mayonmi hoye, Hominaone, Sokvao Baptist Church li aruirui pastor sāda leiye. Tangkhul Baptist Church wui zingkum 10 kakashungwui anniversary li, ashina ili leishilāk eina hoda, katā chitharan church na ithumwui manglārin, phasārin, kala wortamrinla chuimeikhavai YouTube kala website soda lei kaji theilaga ringphānāye. Aja ashina website kala YouTube soda khalei hina, ithum Tangkhul churches bingwui vangla, ayarli pamda khaleibingwui vangla, kachangkhat manglārinlila phasārinlila kankhana katong samphanglākra. Ithum richumnao katongana katomida hiwui kankhana sokhami hi samphangkhavai sāsa. Kala Tangkhul Baptist Church Bangalore lila Varivarana somida chuikhameiya mirinli otram ngathakhavai somichingranu kaji hi iwui ringkaphā ningkashi phongshokda lei. Nathum saikorali Varivarana somiranu. Ningshilāk haira.